Έχεις το COVID. Α, έχεις το COVID. Trust me, they did. They will be very unhappy. Is she red boats? Oh, no, that is something wrong. I am already taking a break tomorrow. because I'm going to, it's like this final performance now. No, but they all go through the basement. You know, go inside. I don't think Oman will break it. Það er mennir og bara...
Ha pravi kdo dobro to nekaj? Nice. Já, ég veit ekki hvert hann fór. Hann hann. Hann hann bara. En ég með komandó í... Já, þú ferði ekki. Var hann á bensöldu? Já, komst hann eitthvað inn? Beggi átt að vera í dag. Ég og Beggi voru konir á lista. Hvað Beggi bara í frí í dag? Hann fær að vera á morgun, það alveg bók af maður. Það vinnubílinn, hann Nettið, ég mun setja allt heila klappið. Hvar? Á alanna rásina mína. Hvar er hún? Hún heitir The Pointless Vlogger. Þú getur séð þetta þar eftir nokkra daga eflaust. The Pointless? The Pointless Vlogger, það T-H-E-P-O-I-N-T-L-E-S-S.
Setta þetta ekki bara inn hjá Tíbets síðuna? Á Tíbets síðuna? Já, hjá Birgittu og þeim. Ég geti það alveg, jú. Viltu gera það á Tíbets, hjá Tíbets félaginn? Já, já, gera það. Þá deili ég við það hana því að... Ok, ég geri það, en hvernig gera maður það samt? Ég nefnilega kann þetta ekki. Ég ekki heldur. Það var... Yeah!
Ah.